أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, щинав инсанасда, щинав чиясда лъалеб батила, халтулеб батила, заман-заман букӀуна нилъер гӀумрудул къоязулъ, нилъер Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъулъ цо чӀаголъи букӀунареб, цо чӀалгӀен баккараб. Гьабулеб гӀибадатги цо хехго тӀубазабун тезе бокьулеб. Гьабулеб гӀибадаталъулъ цо тӀолго сабру гӀолареб. Цо гӀурусалъ абунани, нилъер гьабулеб гӀибадаталъулъ нилъ расслабиться гьабураб заман букӀуна заман-заманалдасан. Гьеб дица дидагоги халтула, гьеб дирго чорхолъги, гьединго халтула хутӀарал жамагӀатазул чагӀазулъги. Жакъад дие бицине бокьун буго гьеле гьеб чӀалгӀен, гьеле гьеб чӀаголъи гьечӀолъи, нилъер гьабулеб гӀибадаталъулъ тӀаде бачӀараб заманалъ гьелда данде къеркьей кин гьабилеб, гьеб жо кин къинабилебали. ТӀоцебесеб иргаялда, хириял диналъул вацал, нилъеда лъазе, бичӀчӀизе къваригӀун буго гьаб дуниялалъул хӀакъикъат, гьаб дуниял щиб жо кколебали. Гьаб дуниял алъул хехлъиги, алъул гӀедегӀинги, алъул къокълъиги нилъеда, нилъее къойидаса къойиде хӀакълъулеб буго. Цинги чӀахӀиял чагӀаз гьаб тӀубараб гьанже гӀумру тӀамизе гьаб дуниялалда хутӀаралин абизе бегьулел чагӀазгицин, 80-90 соналде рахаразгицин абулаха, нахъехун руссараб мехалъ жудуда гьаб гӀумруялъул къокълъи гьадигӀанго къокъаб жо бугин абун ккун букӀинчӀила абун. Гьеб буго гӀумру рагӀалде щвезегӀан, гӀумру добе херлъизегӀанги хутӀун, дуниялалда хутӀарав чияс абулеб жо, гьедин хутӀананиха. ХутӀулеб гьечӀолъиги жакъа нилъеда бихьулеб буго, нилъеда рагӀулеб буго. Цинги гьал ахиралда ккарал лъугьа-бахъинал нилъер, цинги гӀолохъаби хвейги, гьелъги нилъеда нахъеги гьеб жо бичӀчӀизабулеб буго. Цинги гьаб бакӀалдаго цадахъ гӀам гьабун абизе бокьун буго Аллагьас гьезда гьоркьов вукӀарав, нилъерги гӀолохъанчи, гьесиеги Аллагьас ахираталъ тӀун батайги Аллагьас, цинги нилъги гьелги алжаналъуги дандеги гьареги. Гьаб гӀумру цӀакъ къокъаб жо букӀин нилъеда бичӀчӀун хадусала, нилъее гьелъ рес кьоларо расслабиться гьаризе. Гьелъ нилъее рес кьоларо цинги кӀвахӀаллъизе. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل», – абун. Мун дуниялалъул рокъов вукӀайила чияр чи гӀадин. Мун дуниялалъул рокъов вукӀайила гьаб цо бакӀалдасан цоги бакӀалде нух къотӀун унев чиясул мисалалда. Цинги гьаб дур ватӀан гурела гьаб дуниял. ВатӀан гуреб мехалъ, ватӀаналда вугеб гӀадинаб къагӀидаялъ магӀишатги гьабун, вукӀунеб гӀадинаб къагӀидаялъ, гьаниб ватӀан ккун чӀолеб гӀадинаб къагӀидаялъ магӀишат гьабуларо цӀодорав чияс. Гьанир рехун толеб жо, добаги батулареб жо. Гьелъ жеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун вукӀайила нух къотӀун унев чиясул мисалалдаха, гьаб цо бакӀалдасан цоги бакӀалде щвезе унев чи. Дов цогияб бакӀалде щвараб мехалъ дур сапар лъугӀулеб. Гьеб жо буго нилъер гьаб дуниял. Гьале гьаб бакӀалдасан дов цоги бакӀалде щвезе гӀураб жо гьабичӀого нилъ дуниялалъул тӀубаларо, нилъее гӀоларо гьабичӀого. Амма тӀадехун гьаби, гьеле гьеб буго жакъа нилъер кколеб бугеб кӀудияблъун бугеб гъалатӀ. Гьал рагӀаби руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жал абурал ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьида, радияллагьу гӀангьума. Гьел рагӀаби гьасда абун хадусала, гьас гӀемер-гӀемер такрар гьарулаанила гьадинал рагӀаби ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьу: «إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح». Дуе къаси гӀуж тӀаде щвана, радал гӀужалъухъ балагьун чӀоге мун. «وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء», дуе радал гӀуж тӀаде щвана, къаси гӀужалъухъ балагьун чӀоге мун. ГьечӀо гьелда божи, диналъул вацал. ГьечӀо гьелда ракӀчӀезе бакӀ, къаси сордо щвана рогьизегӀан хутӀиялда. Радал мех щвана къаси лъагӀзегӀан хутӀиялда. Гьеб хасго нилъер ахир заманалъ, нилъее гӀемер-гӀемералъун буго гьеб жо мисалал хӀакълъулел руго, гьелъ нилъеда чанго-чанго нухалъ ракӀалде щвезабулеб буго. Хадубги абулеб буго гьев ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьу: «Валхун мин сихӀатика ли марадика ва мин хӀаятика ли мавтика». Ва дуцаги босе, дур сахлъи букӀаго, унтараб гӀужалъе пайда босе дуца. Гьединго дуца босе пайда дур чӀаголъиялдасан, дур хвалиейила абун. Унтун хадусала доб чӀагояб мехалъ букӀараб чӀаголъиги, гӀибадаталъе букӀараб гьунарги, цин унтараб мехалъ, батичӀеб мехалъ бичӀчӀулила гъоб. БичӀчӀула гъоб, дидаги бихьана, нужедаги бихьана. Хасго цинги цӀакъго цӀакъ бичӀчӀиларищха, чӀагоги вукӀун, хадув хвараб мехалъ уже тӀокӀалъ гьабизе рес гьечӀеб заманалъ. Ал-ХӀасанул Басрияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго: «Я бна Адама, иннама анта айямун», ле, Адамил лъимер, ле, инсан, дур черх, дур къаркъала гӀуцӀараб буго къояздасан. «Куллама загьаба явмун, загьаба багӀдука». Дур цо къо гӀумруялъул анщинахъе дур черхалъул бутӀа уна. Цо къо ана дур гӀумруялъул, дур черхалъул бутӀа уна. Гьединлъидал гьаб дуниялалъул хӀакъикъат нилъеда бичӀчӀичӀого гьечӀин ккола, дида бичӀчӀун буго нилъеда гьаб хӀакъикъат. Бугонаниги, нафсалъги, нилъцинги гуккиялъги, хьулазги, чанги-чанги нухалъ нилъеца диналъе заралги гьабун дуниял гӀуцӀулеб буго. Гьеле гьеб буго жакъа нилъер бугеб кӀудияб гъалатӀ. Гьел хӀакъикъат бичӀчӀарав чиясе гьаб дуниялалъул хехлъи, гьалъул гӀедегӀин, гьаб тӀаса ин, гьалъул къокълъиги бичӀчӀарав чияс гьев чи кӀвахӀаллъуларо, гьев чи цинги расслабиться гьавуларо, гьес тӀокӀлъи кьоларо дуниялалъе диналда тӀад. Гьеле гьеб буго тӀоцебесеб нилъеда бичӀчӀизе къваригӀараб жо. Нилъер гъудинаб тӀаде гьабулеб гӀибадаталъул цо кӀвахӀаллъи, чӀаголъи гьечӀолъи чӀалгӀен тӀаде бачӀараб заманалъ. Рехсараблъун бугеб гьаб мисалги хӀужалъунги дуего бачун, абе, сабур гьабила дица, добегӀан къазабе кӀвахӀаллъи. КӀиабилеб, нилъеда ракӀалде щва, диналъул вацал, гьеб кӀвахӀаллъиялъ, цинги гьеб нилъ расслабиться гьариялъ нилъеда бихьулаха, чанги-чанги жо нилъеха дуниялалъулги борчӀун уна. Нилъ кӀвахӀаллъараб заманалъ. Цинги гьеб борчӀараб мехалъ нилъ пашманлъунги рукӀана. Цо дагьаб мехалъ сабру гьабун букӀараб анани, цо дагьаб мехалъ яхӀ бахъун букӀараб дие гьабги-гьабги жо щвезе рес букӀана гурила абун. Дуниялалъул жо борчӀараб мехалъ пашманлъула нилъ гьедин. Гьанже хал гьабеха, диналъул жо нилъеха борчӀараб мехалъ кигӀан кӀудияб пашманлъи букӀинзе бугебали. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ан такъула нафсун, я хӀасрата гӀала ма фарратӀту фи жанбиллагь». Абизе бугила нафсалъ, абизе бугила черхалъ, дирги дурги черхалъ абизе бугила. Вай жинде бугеб пашманлъи, вай жинде бугеб хӀасратлъи, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъулъ жинца борчӀизе тараб жоялъухъилан абун. Хадубги абулеб Аллагьас Къуръаналда: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. ХӀатта иза жаа ахӀадагьумул мавту, къала рабби ржигӀун, лагӀалли агӀмалу салихӀа». Гьезул цоясде хвел тӀаде щвараб мехалъ, гьес абизе бугила: «Я Аллагь, БетӀергьан, дун тӀадвуссинавила», – абун. «Дун тӀадвуссинаве», – абизе бугила гьес. Жиндихъа ккараб, жиндихъа борчӀараб жо жинца хадур регӀинабизе. Жинца лъикӀаб гӀамалги гьабизе. Жинца гӀадада биччан тараб гӀумруги цӀидасан гӀуцӀизе тӀадвуссинаве дун абун гьарулила гьес. Аллагьас абулеб буго: «Калла». БукӀунарила гьединаб жо. Аллагьас Къуръаналда абунгиха, нилъедагоги бихьулеб бугелъулха гьеб букӀунареблъи. Хвел тӀаде щвараб мехалъ тӀадруссинарунгутӀи. Гьелъ гьебги буго нилъее кӀиабилебги мисал. Дарс. Лъабабилебги насихӀат. Диналъул вацал, гьединаб цо кӀвахӀаллъи тӀаде бачӀараб мехалъ, Цо гьабулеб гӀибадаталъулъ чӀалгӀен, чӀаголъи гьечӀолъи тӀаде щвараб заманалъ Аллагьасда гьаризе ккола. Нилъ гӀадинал чагӀаз гуребги, живго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулеб букӀараб буго гьеб кӀвахӀаллъи тӀаса босейила абун. Нилъеда гьаре абун Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Нужер БетӀергьанас абулеб бугила нужеда: «Гьаре дида», – абун. «Гьаре дида, дица гьарараб кьелин». Анас асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьев вукӀана гьитӀинаб къоялъа нахъего аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъулухъалъе чӀарав чи, хъулухъалъе эбелалъ вихьизавурав тарав чи. Гьев Анасда, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жинца аварагасе хъулухъ гьабулеб мехалъ, кида авараг рещтӀананиги, киб бакӀалда гӀодов чӀананиги, рещтӀарабщинаб бакӀалда жинда аварагас гӀемер гьарулеб рагӀулаанила гьаб дугӀа: «اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن», – абун. Я Аллагь, БетӀергьан, дица дудалъун цӀуни гьарула ургъалидасан, дица дудалъун цӀуни гьарула пашманлъиялдасан. Гьале гьаб тӀоцебесеб гьаб кӀиго рагӀи жакъа къоялъ цӀакъго-цӀакъ гӀемер гьабизе ккараб, гьаризе ккараб дугӀа буго гьаб. Щайгурелъул ургъелаз, тӀаде бачӀараб пашманлъабаз чанги-чанги чи бетӀер сверун лъугьун вуго, чанги-чанги чи неврабаз унтун вуго. Хадуги аварагас гьарулеб букӀараб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «والعجز والكسل», дица дудалъун цӀуни гьарула, БетӀергьан, гӀажизлъи, цо жо гьабизе кӀунгутӀиялдасан ва гьединго кӀвахӀаллъиялдасан. Гьеб жо буго аварагас гьарулеб букӀараб дугӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жакъа нилъеца цӀакъго-цӀакъ гьабизе ккола гьеб. Жеги гьарулеб букӀун буго аварагас: «والبخل والجبن», дица дудалъун цӀуни гьарула, БетӀергьан, бахиллъиялдасан, гьединго дуда цӀуни гьарула, БетӀергьан, цӀулъиялдасали абун. Гьаб жеги халатаб дугӀа буго аварагас гьабулеб букӀараб, нилъеца къокъ абун толеб буго, ну, кинса батананиги щинаб рагӀи аварагасул жакъа нилъер заманалъ цӀакъго актуальный лъугьун буго. Бахиллъи хал гьабеха. Киданиги кьечӀеб гӀадин дуниял кьун буго жакъа нилъее. Ну, бахиллъиялъ, нилъеда бахиллъи къинабизе кӀолеб букӀараб анани, нилъеца гӀемер-гӀемераб жо гьабулаан, жамагӀаталъул хӀалтӀиги гьабулаан, хутӀараб цогидабги гьабулаан. Хадуб гьел рехсаралъун ругел рагӀабазе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб хӀадисалъе баян кьун Ибну БатӀалица абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гьеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀуни тӀалаб гьаби гӀажизлъиялдасанги кӀвахӀаллъиялдасанги, щайила гъоб аварагас гъоб гьарулеб букӀараб, щайгурелъул гьеб кӀиябго жоялъ, гӀажизлъи, бажарунгутӀиха, кӀунгутӀи, гьединго цинги кӀвахӀаллъиги, гьелъ нахъ чӀвалила чи Аллагьасул хӀукъукъалги, жиндирго черхалъул хӀукъукъалги, жиндир рукъалъул агьлуялъул хӀукъукъалги тӀураялдасан. КӀвахӀалав вугелъулха, гӀажизав вугелъул бажарулеб гьечӀо. Хадуги хъвалеб буго гьес, ва гьединго жиндир дуниялалъулги, диналъул, ахираталъулги амраби, ишал тӀураялдасанги гӀажизлъула чи. Гьелъ аварагас гьарулеб букӀараб бугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дудалъун цӀуни гьарула, БетӀергьан, кӀвахӀаллъиясанги гӀажизлъиясагила абун. Хадусеб, гьеб кӀвахӀаллъи, цинги чӀаголъи гьечӀолъи, черхолъ, цинги цо расслабление тӀаде бачӀараб заманалъ гьабулеб гӀибадаталъулъ. Нилъеда ракӀалде щва сабруялъул дарс. Сабру. Нилъеха ваше гьабулеб гӀибадаталъулъ гьаб гӀедегӀинги, цинги хутӀа-хутӀараб цогидаб гӀибадат гьабунгутӀиги, нилъ мунагьалде ккейги, хӀарамлъи гьабиги, щай кколеб баккулеб бакӀ киса? Сабру гьечӀолъи. ХӀарамалда аскӀоги сабру гӀолеб гьечӀо, гьабулеб гӀибадаталда аскӀоги сабру гӀунгутӀиялъ гьениса буго гьеб жо баккулеб. Амма Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والله يحب الصابرين». Аллагьасе рокьулила сабру гьабулел чагӀи. Нилъеда сабру абураб мехалъ ракӀалде ккоге гӀицӀго цохӀо тӀаде бачӀараб балагьалъе сабру гьаби. Гьаб сабру буго кутакалда кӀудияб тӀадегӀанаб нигӀмат лагъасе кьураб Аллагьас. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Муслимица: «ومن يصبر يصبره الله». Жинца сабру гьабурав чи, Аллагьас сабру кьола гьесие, сабру гьабурав чиясе. Хадуги абулеб буго: «وما أعطي أحد من عطاء خيرا وأوسع من الصبر». Лагъасе кьолел жалазул Аллагьас кьечӀо лагъасе сабру гӀадинаб лъикӀабги, сабру гӀадинабги кӀудияб нигӀмат кьечӀила Аллагьас лагъасе. Ил ГӀали асхӀабасул радияллагьу гӀангьу рагӀаби руго: «Ас-сабру матӀиятун ла такбу». Сабру гьеб кколила жиб хъущтӀулареб, жиб тарулареб тӀаде рекӀараб хӀайван бугила сабру. Сабру бугелъул чиясулъ, чи таруларо, чи хъущтӀуларо. ХъущтӀула кида? Сабру гӀечӀого гӀедегӀараб мехалъ. Гьеб буго сундулъго, машина бачиналъулъги. Цинги гьеб жо буго дандеккунгутӀи, барщиялъулъги, жинди-жиндир бакӀалда сабру гьабун букӀараб анани, хъущтӀизе вукӀинчӀо чи. Сабру гьеб бугила тӀаде рекӀунеб хӀайванха, чу батаниги, варана батананиги, жиб тарулареб, жиб хъущтӀулареб. Хадуб Имам АхӀмадицаги имам Давудицаги бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀайшат радияллагьу гӀангьа абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, витӀана ГӀусман бин МазгӀун абулев сахӀабиясухъе, чи витӀана гьев чи жиндихъе ахӀилан абизе. АхӀун вачӀана гъов аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьас абулеб буго аварагас: «Я ГӀусман, арагъибта гӀан суннати?» Ле, ГӀусман, дуца дир суннат рехунищила тун бугеб? Мун дир суннатасан вуссунищила вугев, ГӀусман? Гьас абулеб: «Ла валлагьи, я Расулаллагь, валакин суннатака атлубу». Гурила, Аллагьасул Расул, гьелъул гӀаксалда дур суннат тӀалаб гьабулев чилъила дун вугевила абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фа инни анаму ва усалли». Ле, ГӀусман, дун кьижизеги кьижула, дун къаси сардилъ какаразеги вахъуна. Дица кӀалги ккола, дица кӀалги биччала, кӀал кквечӀеб къоги букӀуна дир. Дица руччабиги рачуна. Хадуб абулеб буго: «Ле, ГӀусман, мун хӀинкъа Аллагьасукьа. Фа инна ли агьлика гӀалайка хӀакъа». Дур букӀуна дуца дур агьлуялъе кьезе кколеб хӀакъ. Дуца букӀуна дур гьоболасе кьезе кколеб хӀакъ. Дуца букӀуна дурго черхалъе кьезе кколеб хӀакъ. Дуца кӀалги ккве, кӀалги биччай. Дуца какги бай, мун кьижизеги кьижа. ЦохӀого цо гьаб хӀадисалъул хал гьабе лъикӀ. Аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цохӀого цо Аллагьасе кьолел хӀукъукъалги тӀуран, хутӀарал хӀукъукъал тӀураларевлъун вукӀунге мун, гьеб дир суннат гуро абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб хӀадис нилъеца щибизе бицунеб? Жакъад нилъеца гьаб хӀадис абизе ккараб хӀал буго гӀаксалда. ЧӀужуялъул хӀакъи кигӀан кутакалда гӀорхъолъа ун кьолеб буго, лъималазул хӀакъги гӀорхъолъа араб хӀалалъ кьолеб буго, диналъе зарал гьабунги, хӀарамалда гъорлъе ккунги лъималазул иш тӀубазе ракӀалда буго эбел-инсуда. Киналго хӀакъал кьезе кьолел руго чияс, жиндиргоги кьолеб буго, Аллагьасул хӀакъ кьолеб гьечӀо. Аллагьасул хӀакъ кьезе ккола, диналъул вацал. Нилъеца магӀишатги гьабичӀого кин тӀубалеб? ТӀад къан буго, фарзлъун гьабун буго лъималазе лъадиялъе магӀишат хӀалалаб чӀезабизе. ХутӀа-хутӀара кин гьабичӀого телеб, гьеб гьабугин нилъеда абулеб гьечӀо, гьеб буго гьазул хӀакъ тӀубай, гьаниб буго Аллагьасулги хӀакъ. Аллагьасул хӀакъи тӀубазе ккола. Ва ахир гьабун нилъеца бицина. Гьал рехсаразул бищунги кӀвар цӀикӀкӀараблъун дида бихьулеб буго, гьеле гьеб диналъулъ нилъер нахъе ккеялъе гӀиллачиясе, жинца тӀаса бищараб жиндир гьудуллъи. Гьелъ кутакаб хӀалтӀи гьабулеб буго жакъа къоялъ. Жакъа къоялъин щай абулеб буго, щайгурелъул, жакъа къоялъизегӀан букӀинчӀел гьал группабиги, ватсапалги, соцсетиги раккиялъ. Гьудуласул гьудуласе хӀал бахуна чара гьечӀого. Гьеб бихьун, хӀал бихьун лъалеб жо буго. ЛъикӀаб хӀалги бахуна, квешаб хӀалги бахуна. Бокьаниги нилъее, бокьичӀонаниги. «Ал-маръу гӀала дини халилигьи», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инсан вукӀана жиндир гьудуласул диналда. Нуж балагье, гьудул лъидехун гьабулеб бугебалила абун. Хадуги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла тусахӀиб илла муъмина». Нужеца гьудуллъи гьабугейилла муъминчиясехун гурого. Диналъул вацал, хал гьабеха. Мисалалъе, цадахъ сапаралъ ккараб бакӀалдаги, цадахъ гӀодов чӀараб бакӀалдаги, чай гьекъолеб бакӀалдаги, гъолго группа ватсапаздаги, кидаго дуниялалъулги бицунеб бугонани, кидаго стройкаялъулги бицунеб бугонани, кидаго цӀицӀиял раккарал телефоназул гуреб батӀияб темаги гьечӀонани, диналъул темаги баккулеб гьечӀонани, кигӀан бокьичӀонаниги нилъеда гъоб хӀал бахуна чиясасан, хӀал бахуна гъоб группаялдасан. Гьелъ нижеца чанги-чанги нухалъ чанги чиясда абураб жо буго, нилъер жакъа гӀемераллъун ругел группаби руго ватсапазда. Одноклассникал абун руго, однокурсникал абун руго, строителял абун руго, чанги батӀиял гӀемераллъун ругел группаби руго. Цо заман букӀана нилъер, цо бащдаб общение букӀана нилъер телефонасан. Жакъа абизе бегьула тӀубараб цӀикӀкӀарасеб общение нилъер жакъа телефонасан буго. Гьедин бугеб заманалъ нижеца насихӀат гьабуна цо чанги-чанги диналъул вацасе: «Ле, диналъул вацал, гьаб группаялъул старший админ, цо дагьаб диналъулехун гьетӀиги бугев, нуж цо кьурулеб мехалъ, нуж къосун кколеб мехалъ, ритӀизеги гьарулел чагӀи те админалъул старшийила», – абун. Гъолъ кӀудияб хӀасил кьола. Гьеле гьеб жакъа гьудул тӀаса вищиялда бараб жоги гӀемераб буго. Гьаб дин загӀиплъараб, нилъер иман нахъе ккараб заманалъ нилъ хвасар гьариялъе. Цоги ахиралда абун тела, диналъул вацал, цӀакъ ракӀ унтараб жо буго, дица гӀемер чагӀазда абулеб буго гьаб. Цо заман букӀана нилъер гьаб диналъулъ, нилъер иманалъулъ гьадин борхулеб, эхеде борхулеб, эхеде борхулеб букӀана нилъер кинабго. Определённый пикалде щвана, тӀасираб гӀужалде щвана. Гьанже кигӀанго бокьичӀониги дир гьал рагӀаби гьереси ратайги рукӀайги. Амма кколеб буго ракӀалде гьабсагӀаталда гӀам гьабун босанани халкъалъул, жамагӀатазул, иманалъул, диналъул обратный отсчёт унеб бугила абун. Определённый пикалдеги рахун, кинабго бичӀчӀизеги бичӀчӀана щинав чиясда. БичӀчӀулареб жоги хутӀичӀо диналъул. БичӀчӀизеги бичӀчӀун, гьанже тӀаса гъоркье герулеб буго гьоко. Гьединаб жо букӀана, гьеб букӀана тарихалда кидаго. Динги гьукъун рукӀун, дир биччан тараб мехалъ гӀадамал кутакалда, гъираялда, гӀишкъуялда хъантӀун рукӀана диналда хадур унел. Рахана хасаб цо бакӀалде, даражаялде, гӀадамал ругьунлъун ккана. ТӀаса гъоркье геризе байбихьана, гьеле гьеб мехалъ Аллагьас гьалаг гьаруна. Гьеле гьеб мехалъ Аллагьас гъозухъа нахъе босана дин, диналъе эркенлъи, ихтияр. Гьеб дида бихьулеб буго гьедин, гьеб дида бихьухъе батугеги, диналъул вацал, Аллагьас кантӀи кьеги, бичӀчӀи кьеги. Щай жакъа гьаб вагӀза гьабурабила абунани, щайгурелъул, уже сезон тӀаде щун буго, какде рачӀинеги, жамагӀаталда рукӀинеги, гъоркьисала гьале гьадинаб гӀужалъ рукӀунел рукӀарал чагӀи какда рихьулел гьечӀо. Щай киндал абун дица хӀисаб гьабураб заманалъ, дида батана гьале гьаб дуниял хинлъун буго жеги. Кинавго чи стройкалда вуго гӀемерисев. Диналъул стройка гьабизе, ахираталъул рукъ базе кантӀулев гьечӀоха, дунги кантӀулев гьечӀо, хутӀарал кантӀулев гьечӀо, бичӀчӀи кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.